Pendidik kau. Set sudah. Mana ya? Nakhi? Mani. Oh, hei. Oh, diolch yn fawr. Beth ti'n gael efo? Diolch. Diolch. Wedi a bocs mwy na ni. Which type of dog is it? A hot dog. Ti'n iawn? Ti a ben dy hun? Sa neb fod ar ben ei hun dwi'n Nadolig. Ti efo fi? Disgwyl maith am ddydd yr wyl ar y droddwyd rws Nadolig ar y plant a godant gyda'r wawr i fwrlwm y diwrnod mawr. Pan oedd seren yn yr agori, daf na reswm dros glwyd.